Talina buzibu bwonna. How do you translate that in English? Had no problem at all. Thank you, my lord. Yes, Mr. Morgan. My lord, that's all from the witness. Could we have the next witness, PWT 11? Yes, my lord. My lord, Yes, Mr. Kumbuga. the suspect says he wants our attention. Sorry? The suspect says he wants our attention. He wants your attention as lawyers. Yes. Oh, please go and attend to him. Is there anything you'd like to communicate to the court? Okay. He was wanting a pen. Oh, okay. Let's have the next witness. Mr. Mackay, thank you so much for coming, and please, you can step down. Mwami Mackay, weebale nnyo okujja, osobola kutuula kati. Good morning, sir. Good morning, my lord. Okay, may I please have your name? My lord, I'm Dr. Nuwamanya Emmanuel. I'm 52 years old. 52? 52 years old, my lord. That's your religion, doctor? I'm a Christian, my lord. A Christian. Okay, you're going to take oath with the Bible and swear to speak the truth. Say aye. Okay. I, Dr. Nuwamanya Emmanuel, do swear that the evidence I shall give touching this matter before court shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. Doctor, if you prefer to sit down, you will let us know. Yes, my lord. No, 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 not like that. Please, put the other people. Okay. What are your full names again? Dr. Nwamanya Emmanuel. I am Doctor, how old are you? I am 52 years old. And what do you do for a living? My lord, I'm a medical doctor and I work as a police surgeon. Currently, I hold the post of the Deputy Director, Police Health Services. I sit You're at currently holding the, up the post of? Deputy Director, Police Health Services, my lord. Where are you based? I'm based at Nsambya, the Directorate headquarters. It also hosts a police health center. I've been working. Doctor will be asking you. Yes, my lord. It is based at Nsambya, at the Directorate headquarters, that's what you said? Yes, my lord. Ono bamuyita Dr. Nuwamanya Emmanuel nga wa myaka 52 egy'obukulu, musawo era akola n'ekitongole kya poliisi nga ye deputy director w'ebyobulamu mu poliisi, era atuula Nsambya ku kitebe ekikulu ekya poliisi ate nga kwe kuli n'eddwaliro erya poliisi. Doctor, what are your qualifications? My lord, I hold a Master's of Medicine in Psychiatry from Makerere University. Obtained in the year 2011. I also hold a Bachelor of Medicine from Mbarara University. Bachelor of Medicine and Surgery, my lord. From Mbarara University, which I obtained in the year 2000. Do you hold any other qualifications apart from those two? My lord, I hold other qualifications in management and short courses in forensic medicine. Sorry? I hold a certificate in management and other short courses on forensic medicine. Omusawo ono yasoma alina obuyigirize obwa masters ez'abasawo nga yakuguka mu by'obwongo nga yabisomera mu yunivasite ya Makerere n'amala nga 2011, era yasoma ne bachelors ne oba degree esooka mu busawo yakisomera ku yunivasite y'e Mbarara n'amala omwaka ogw'enkumi bbiri, n'agamba era yasoma no ne ku by'okunoonyegamye ku busawo. So for how long have you been practicing medicine? My Lord, I've been practicing medicine for 25 years now. Sorry, doctor, please speak through the microphone. My Lord, I've practiced for 25 years. And as a psychiatric doctor at the facility, what are your duties? My Lord, at the facility I work as a psychiatrist, but also I do general practice, which includes treating patients, I also examine and assess persons brought to me by police for different categories, which include the following. Yes. Victims of crime, suspects of crime, or people who have been injured. Okay. Agambye alina obukugu bwa myaka 25 ng'omusawo, era ku mirimu gye agamba ajjanjaba obwongo, nti ate n'abalwadde abalala nabo abajjanjaba, ate amanyi n'okukebera abantu nga poliisi ebaleese asooke abakebere ng'abantu abatuusibwako emisango n'abantu ababeera nga bafunye obusago ebisago. How do you come to examine suspects of crime? My Lord, suspects are brought to me by police officers, and after assessing them, Brought. I make reports on the police form and hand it back to the police officer. Which police form? My Lord, suspects are brought on police form 24 or 24A, depending on the case, my Lord. 24 or what? 24A, my Lord. Nti abantu ababa bazize emisango abapoliisi babamutwalira, bw'amala kubakebera n'awandiika ripooti oba n'abawandiikira biki by'alabye, oluvannyuma ripooti egyo n'addamu n'agisindika ku poliisi. How do you identify police form 24 that you authored? My Lord, I can identify it through recognizing my handwriting, my signature, and stamp of the office, my Lord. N'agamba nti bwe bamulaga ripooti gye yawandiika kugitegeerera ku mukono gwe, ku signature ye, ate ne sitampu y'eddwaliro gy'akolera. Want you to look at the form and tell court if you recognize it. My Lord, I can confirm this is a form that was given to me and I'm the author. Reeba emipiira y'okutangaaza erikuhamisiriza omukago omu tauni ya Rubare Ntungamo ebiro 21 by'okwakana oku kyaza kutogota kitafundikiire obwo aba bodaboda ba Rubare Town Council barikuriitana n'aba bodaboda aba Rwetobo Town Council na bwanyima tureebe omupiira ogw'akasiisimuko ogw'abaheereza ba TV West na Radio West barikuriitana n'abakozi ba Nyakaejo Sacco. Omupiira gwatandika na Pato Nugureesa kuzaana kurungi munonga haza Master Teacher Ivan Murungi yateeba! Emipiira yombi eri aha kishaayi kya Rubare aha katare. Bwanyima y'omupiira twena n'okwegeranzura aha New Bump Hotel okushemererwa mpaka bushezire. Hariyo abeshongozi nka Vale Music, Famous K, Shine Omukiga, DJ Inox, Mister White Party, ba MCs, DJs na ba comedians. Okutaahamu n'obusha kandi emeeza n'emitwaro 25 hariho eby'okunywa byona. Okubukinga teera noti 7 82 0 6 17 78 tweshangyeyo! Sunday. Kwonka okaguma ahari Liverpool na hati niyo oriho. Kantegye rwari. Hati orwari nomanyisa ki? Abantu kurwana kwitana. Hati ezindi ziine orwari? Ah, Liverpool nankegi Arsenal na nankegi na Manchester. Eh? Ah. Hati emipiira nogireebera hi? Noruga aho za Nyakabirizi omu kibanda, oshutama omu nju yaawe. Nkanza emyaka nk'etaano ehweire kwonka hati nindeebera aho. Nkankunda omuntu waaba areeta koona ekayenda kutaaha omunda bakagitatsyamu n'omutwe. I liked that. Nkankunda omuntu omu defense orikudefendinga n'omutwe. That was my work. Naiwe nikwo waaba okikora? In my life nkateera goals. Ibiri zonka? Eeh, nkantaaha enyima nkantarugayo. He had bruises on his abdomen, the left side. Of the size 4 centimeters by 2 centimeters. Doctor, could you please go back to the bruises on the abdomen? Above the right eye, my lord. Abdomen. abdomen. Bruises on the abdomen. Yes, on the left side, which measured 4 centimeters by 2 centimeters. Yes. More bruises on the abdomen on the right side, measuring 2 centimeters by 1 centimeter. Measuring 2 centimeters by 1 centimeter. He also had bruises across the measuring 8 centimeters by 3 centimeters, my lord. The injuries were due to blunt force. Were due to injuries were due to blunt force. They were dry. About 3 to 4 days. Question, my Bwe yamusanga nga yali wa myaka 39 egy'obukulu, nga yali alina ebisago ng'azimbye ku mutwe, era nga yali alina enkwagulo waggulu w'eriiso lyo, nga ne ku lubuto sayidi ya ddyo, naye nga yali alinako mugongo, nti era naye nti nga enkwagulo ezo zaali zikaze nga ziri mu kuwona, nga kirabika yali yazifuna ennaku 3 ku 4 emabega. Proceed, doctor. On mental examination, my lord, he had normal behavior. He was calm. You are going to go slow. Yes. He was calm and cooperative. Speech was coherent. His memory intact and exhibited good judgment. His thought process and content The thought process and what? And content was normal. But believed in wealth by human sacrifice. He was able to explain the reasons for killing the children, as fortune hunting or enrichment. He got the idea on recalling childhood folk tales of getting wealth. Childhood. Childhood folk tales of getting wealth by sacrificing people. My Lord, I noted the following. He had history of past mental illness. What was the source of what you noted? My Lord, the source was from Mr. Okello himself. What did he tell you? He had history of past mental illness, treated between the year 2016 to 2025. Between? The year 2016 to 2025, which was associated with both auditory and visual hallucinations. It was? Associated with both auditory and visual hallucinations. The first word is? Auditory. Aud. Can you spell it for court? My Lord, it is A-U-D-I-T-O-R-Y. And? And visual. What else did he tell you? That he killed his 2 to 3-year-old brother in the year 2016 or 2017. In which year? 2016 to 2017, my Lord. Reportedly to save him from troubles of this world. He also attempted suicide in the year 2023. He was giving you that information? Yes, my Lord. That what? That he attempted suicide in the year 2023. Did he reveal any other information to you? My Lord, he revealed to me that he was suffering from sickle cell disease and on treatment. Yes. My Lord, the findings above I noted are suggestive of a mental condition with psychotic episodes, are suggestive of a mental condition with psychotic episodes. The findings above are suggestive. Doctor, the above findings are suggestive of? Of a mental condition with psychotic episodes. Further mental assessment. Just a minute. Okay. What is it that you refer to as the findings above? My Lord, the findings about having had a mental breakdown and treated in the hospital. I am getting lost. The above, the findings above are in respect of the, the information he gave you or in respect of your Your examination? assessment, yes. My lord, on the information that he provided under my note. Were you in position to verify the information that he gave to you No, under your note? No, my lord, I was not able to verify it. Why? My lord, the only source of information was Mr. Okello himself. And he had no medical documents. That was the reason, my lord, I could not verify it. Availability, how would the availability of Banya-Uganda mwetebeekanisize obu nibwo bwire bw'okucamuka na sente omukazana akarikubaasa kuhindura amagara gaawe obwo orikukoresa shiringi 2000 zonka. Aha! Nzizo, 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 07, twahika 7, stop! Aha! Yes! Katurebe omuhanguzi waitu today! Yeah, yeah, yeah. Aliata Hajat Nuliat, thank you for watching. Hello? Hello? Hello, hello. Wanji. Nogamba kisebo. Ibyo sebo. Amazina gawe. Amazina ni Tumwine Levi. Tumwine Levi nomanya wakuterera. Hapana. Nibanyeta Razak Banks MC the truck driver omuvugi w'empango kuruga live aha TV West. Nakushemerererwa ow'eishe-emwe. Akazaano aku bakweta Chamuka na Sente nokamanya? Ninkamanya kurungi munonga. Nokamanya kurungi? Yego sebo. Garukamu ongambire amaziina gaawe. Amaziina ni Tumwine Levi. Tumwine Levi haine mesegi ei waareeba? Naagireeba mesegi. Mesegi neegamba ki? Ngu naahangura emitwaro ataano kuruga omu ba TV West. Yeee! Kantakuhurira amatwengye. Mbwenu otarindaho, tera star 238 star ishatu star ikumi hash oyegaite omu kazaano obwahati akariho nikagambwaho buri hamwe. Orw'okubanza. Twareeba ngu bamwe aha bantu abaine chances z'okufuna obstruction n'omuntu ou twashemiize ekyenda. Ou mwashemiize orura twareeba ngu aine chances z'okufuna obstruction. Kandi na twaba nitushemezayo, nitushemeza aha rura. Nikimanyisa ngu orura rwaba rwamureeteire okufuna obstruction, waagaruka okarushemezaho, chances nibaasa kukora Niziguma ki? nizeyongyera if anything. Nizibaasa kuguma nizeyongyera, nituri ab'okucondooza tukamanya. However, haine risks ninga haine abantu abu turikumanya ngu egi ekika ky'aba bantu kiri aha risk y'okufuna ki? Y'okufuna obstruction Intestinal egi. obstruction. So nikyo kiri kirungi munonga okukora aha nshonga ezo. Kimwe aha bantu abari aha risks empango. Okay. Now, in your report, Okwenda kukwongyera omu buheereza omu by'emizaano, otafeerwa puroguraamu y'Akadirisa buri Rwakashatu turikukwitsyaho ebyafayo by'abazaani n'ebirikubakwataho. Akadirisa nikakorwa agandi amazooba aha Rwokubanza n'Orwakataano kuruga shaaha mwenda okuhitsya shaaha mwenda n'ekicweka z'eihangwe aha TV West. Nehinda. Orwakabiri. Nooyenda kumanya oku waakubaasa kuhinga orutookye kandi okarwanisa endwara omu rutookye rwawe? Bishubwe nooyenda kumanya oku waakubaasa kureeberera orutookye orwe rukahika aha kukuheereza sente zoona ezi orikwenda otatairemu kihango? Mbwenu Orwakabiri oru, nituza kuba twine Afande Ronald Ahimbisibwe arikutwegyesa aha nkora y'orutookye hamwe n'endeeberera yaarwo. Orutookye orikureeba oru ruri nk'enyanja, noomanya ebyenyanja tibikuhwamu. Hati omuvubi we naaza omu buriizooba bwasheesha. Hati egyo eshaaha nyine obu naakuraara ntemere. Nyencakare haija ow'egaari takubara mu makumi aga, 20. So orutookye niyo bizinesi oku naakugambira orikuraka orikurasya esente every day, every minute, every hour. So orutookye bizinesi y'orutookye mazima akasente karimu abahingi abari okwe mwongyeremu omutindo, mwongyeremu manure, muteere emyomyo, Tuteere ebitaba tufune omutindo gw'ebitookye tubusitinge. Iwe eki oine kukora otafeerwa puroguraamu egi ey'obuhingi n'oburiisa. Omu birikwija juba. Ogwo mwana ndemire. Torikumutwara kwonka oriyo noza kushenya amaka g'abantu. Iwe oriho sitaane oshabiire kangahi omushaija ariku tarampa enzura orubaju. Aha n'ogwo muhame Reverand omureete. Ab'eishe-emwe mutarwana. Mazaara wangye omurungi. No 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 we no please. Okuzina n'omushango bakora enshobe kuzina. Tatazaara omukundwa. Reeba emipiira y'okutangaaza erikuhamisiriza omukago omu tauni ya Rubare Ntungamo ebiro 21 by'Okwakana oku kyaza kutogota kitafundikiire obwo aba bodaboda ba Rubare Town Council barikuriitana n'aba bodaboda aba Rwentobo Town Council na bwanyima turebe omupiira ogw'akasinsimuko ogw'abaheereza ba TV West na Radio West barikuriitana n'abakozi ba Nyakejo Sacco. Omupiira gwatandika na Pato Nugureza guzaana kurungi munonga haza Master Teacher Ivan Murungi yateeba! Emipiira yombi eri aha kishaayi kya Rubare aha katare. Bwanyima y'omupiira, twena n'okwegeranzura aha New Bump Hotel okushemererwa mpaka busheesire. Hariyo abeshongozi nka Valley Music, Famous K, Shine Omukiga, DJ Inox, Mister White Party, ba MCs, DJs na ba comedians. Okutaahamu n'obusha kandi emeeza n'emitwaro 25. Hariho eby'okunywa byona. Okubukinga teera 072 06 17 78. Tweshangyeyo! Sunday. Kwonka okaguma ahari Liverpool na hati niyo oriho. Kantegera rwari. Hati orwari nomanyisa ki? Abantu kurwana kwitana. Hati ezindi ziine orwari? Ah Liverpool nanka egye Arsenal na nanka egye na Manchester. Eh? Hati emipiira nogirebera hi? Noruga aho za nyakabirizi omu kibanda, oshutama omu nju yaawe Nkanza omu. emyaka nk'etaano ehweire kwonka hati nindeebera aho. Nkankunda omuntu owaabaire areeta koona ekayenda kutaaha omunda bakagitatsyamu n'omutwe. I liked that. Kandi nkankunda omuntu ow'omu defense orikudefendinga n'omutwe. That was my work. Naiwe nikwo waaba okikora? In my life nkateera goals. Ibiri zonka? Eeh, nkantaaha enyima nkantarugayo. Orwamukaaga. Eiteeka ry'okwombeka ritongoziibwe omwaka ogu Okwakashatu 2026. Waaba noomanya ngu tokaryegireho kirikumara munonga, egi puroguraamu etakakufeera, reebeka ngu waagireeba waayega bingi batakaizire kukushenya. Mbwenu Orwamukaaga oru, nitwija kuba twine Senior Physical Planner wa disiturikiti ya Mbarara, Lucky Julius, naija kuba naatushoboororera aha iteeka eri. Niki eki oine kumanya aha iteeka eri? Twashanga noyombeka otaine bihandiiko, toine building permit, Namba wani, abombeki nitubanza tubabingaho. Tukuragiira kukompurayinga, tukuragiira ngu osabumitinge puraani, tukuheereza ebiro nka bina to prepare a plan agisabumitinge. Ebyo ebiro ku bikuhwaho, hati ekiragiro eki ekisya eki amendment egi ensya, itwe n'okukushenyaho then eitaka rikagaruka nk'oku ryabaire riri. Okatandika okapuraninga busya. Ni bintu ki ebi oine kuba noogyenderaho kureeba ngu tibakushenya? Otaferwa puroguraamu egi Orwamukaaga oru shaaha emwe z'omwebazyo. Otaferwa. Maama nikwo kusalamu kuba nagira omumaisho ka naza kuza kuza kwetonda na buri kimwe kyona kureka ngu hakiri yabaasa kuba nayebwa kandi ekintu eki kwonka kandi ijuka buri kuba nareeba omwana we naba nayijuka omushaija ogu yagiire omumaisho gwokureka nasheesha ahabwokureka ngu omwana we yagira omumaisho gwokureka nakora ki nakora otakakebwa kandi ijuka munywani wangye nimba nikugira nti ati Nhinda buri saaha emwe nekicweka zomumwabazyo wagira omumaisho kandi tutandika kurungi munonga ijuka kandi ijuka ngu noza kuba oyine VJ Rama until when can you hide The truth. Oizuka kandi oine VJ Rama the fantastic marvelous tureba kuba nitumanya kandi embera buri kimwe kyona okuba kwari okozire bati ekibi orikora polisi nogira omu maiso nokureka noyongyera kworeka ngu notiina. Munywani wangye ningamba nti ekintu nikimwe kyonka ako toine kuba nokafeera baketa a mother's guilty. Guma aha TV Sitnida. A mother's guilty. Otafeerwa omuzaano owaakukira oru kuruga omu ba Kigezi Universal Actors. Burka eine ebizibu, kwonka shi waabigonjoora ota? Owaakukira oru nigwo muzaano ogu otashemereire kuba noofeerwa ahabw'okuba nigutwegyesa bingi. Niguba guriho buri Rwokubanza n'Orwakabiri shaaha emwe z'omwabazyo kandi gwija kugarukamu Orwakashatu n'Orwakana shaaha ikumi z'omwabazyo. Onyumidde njagala nkulabe buli kadde obe energizer tuterekane. You are so different. Oyahwire omuri bari, iwe tori nka bari. I do, I do, I do, I do, I do, I do, I do. Egi rukundo tekashara buzima gikuume nk'ebendera Ndikayo omu fantasy. I'll be your ninja, your sexy ninja. Waliwo ba hustler, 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 get the people. Obulamu bamusiba enjegere. Tandika eizooba kurungi na Simuka Program aha TV West. Twegaiteho okuruga Orwokubanza okuhitsya Orwakataano okutandika na shaaha emwe z'akasheeshe aha TV West obwo orikutunga ebirikukugaruramu omujinya, okumanya n'ebindi bingi. Imwe mutense omu muringo gwanyu oku ei muri, kugira ngu obundi tukagira ou twakubaasa kutambira, tukagira eki twakubaasa kwihaho. Orwokubanza nituba nitugaaniira aha biragiro n'eby'obwegyese ebiine omugasho ahariiwe. Orwakabiri nituba twine abahangu abarikutwegyesa aha by'emishuuburo n'esente ebyakubaasa kwongyera amaani omu rugyendo rwawe rw'obukozi. Orwakashatu nituba twine abahuumuriza abarikukugaruza emitima yaitu omu buteeka hamwe n'okugonjoora enshonga z'amaka. Omuntu okuba ow'amaani nainga shi iwe omunyeeto kuba ori ow'amaani, eiziina nooryekorera. Kandi eiziina ery'okwekorera ori omunyeeto, eiziina eryo niryo orikwetwa waakuzire. Orwakana, nitugaaniira aha by'obutegyeki hamwe n'ebitwehinguririize ebyakubaasa kuhindura eihanga ryaitu eririkwesiimisa. Kandi Orwakataano, nituhendera Sande n'amashemererwa obwo turikuheereza amakuru agarikuba nigashemeza. Twegaiteho aha TV West buri kasheeshe shaaha emwe. Twegaiteho aha puroguraamu ya Reeba Ahindugire ahu turikuba nitukwegyesa oku waakubaasa kuhikiiriza ebirooto byawe. Nikwo naabaire nindeeba, nyowe nkaba ninteekateeka ngu orikuza kunshwera naabaasa kuba naaruga nk'omu iguru aine nk'ebi, mbwenu nyine expectations ezi naabaire nyine. Kwonka number one ekaba eri ey'okugira ngu nshwerwe omushaija orikutiina Ruhanga. Nituba nitutaayaayisa abantu abarabire omu bintu nyamwingi kwonka bakatunga eki barikwenda. Itwe nituhora tugamba Orungyereza. Mazima. Excuse me sir, although you are a teacher, we cannot keep quiet when you are leading us astray. Niho nahuriirire headmaster yayemerera nawe yagamba akantu akataranyebire. Ati, I know, I know. Familiarity breeds contempt. Headmaster yihayo oruga. Yakuterera ogwo. Very good for. Sho headmaster ansi atagireeba. Yega kurabira omu bintu ebi barabiremu, otungye okumanya n'okwetegyereza, reero otungye ekishumuurizo ky'okuhangura kandi okeega n'okubiikira nyentsya. Kuri noogira ngu toragiire mu kanisa buriya obu school fees ebura, okaba noyegomba kushoma ki? Ni profession ki ei waabaire nookunda? Abashomesa ku naabaire mbareeba omu ishomero ndaaba bari smart, bakaba bajwara abashomesa baitu bajwara empare ngufu na za sitokingi ndaingwa za kaaki. Abagyenyi baitu nibaba nibatugaaniirira aha bintu ebi barabiremu kandi nibaba baine n'obuhabuzi obwakubaasa kukuyamba kuhikiiriza ebirooto byawe. Ruhanga akandeeta omu nsi, kwonka nyizire kugasha ki? Ndyayegasira ki? Ndya, ku naakufa eri izooba, abandeebire baryagamba ki? Reeba Ahindugire neeba eriho buri Sande shaaha ina z'ekiro aha TV West Honga. Billahi mina shaitani rajim bismillahi rahmani rahim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Munywani wangye nakwakira omu program yaitu egi nyamirungi program y'obusiramu live aha omu TV West Studios. Omutebekanisa nka burijo ndi Hawa Sadly Musa kandi erizooba nyinemu Sheikh Kassim Hamud Kayaya Amir owa Mbarara District nakwakira sir. Webale munonga omutebekanisa abakutureeba oku mwena Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh Beitu reka mbanze ntangirire mwena abaruga kusaara ejuma kampamye ngu yabatambura kurungi munonga abarwire mazima nitushasha naimwe kandi nitubashabira kuba kurungi kandi abafeerwa nitugira ngu Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Nimwe abariyo nibatebekanisa amagyenyi nitubendeza ebirungi byonka Erizooba n'ebiro 22 okwezi okwa Shawwal Ninga shi Okwikumi, omwaka 1447 kurugiirira aha kalenda y'Ekiisiramu. Ey'ekijungu erizooba n'ebiro ikumi, okwezi Okwakana, omwaka 2026. Yes, beitu nimbiijutsya ngu okwezi oku okwa Shawwal, ijuka ngu nimwo turikusiibira ebiro mukaaga ebya Sitat, kandi tikukahweireho. Yes, so in fact kuriyo nikuza kuhwa ahabw'okuba erizooba n'ebiro 22. So nyabura we iwe ninkwijutsya atakasiibire ebiro bya Sitat, rebeka ngu wafayo kubisiiba reeta niya otandikireho mazima kandi otakaburwa ninga shi otafeerwa ebingi rewards nyingi munonga ninga shi baraka ezirimu omu kusiiba ebiro mukaaga ebya Sitat. Yes so ntwire ninkugambira munywani wangye ngu buri kimwe kyona mazima Quran na Hadithi bikakigambaho haza erizooba nayenda turebe aha nshonga nkuru munonga munonga eyokukuuma oruganda ninga shi maintaining family ties nitureeba emirundi mingi aba family tibakukwatana you know tibakukwatanisa kurungi oriya takutorera mutaahi we salaamu ogu yashutama oriya narugaho katugire habaho nka family gatherings Family gatherings noshanga you know abamwe tibakwija ngu kugira oriya ariho you know nk'ebintu ebi ebyokunyurura omuguha ogu you know enkoregana teriho omu omu families kandi ekintu ekitari kirungi nakakye nakakye ahabw'okuba Allah subhanahu wa ta'ala natu natugambira. Okukuuma okufayo munonga munonga okukuuma oruganda. So nigwo muramwa gwaitu ogw'erizooba, baasa okutega amatu na n'amaisho mazima kandi obaase kugira eki wayega omu puroguramu egi ninga shi eki twakwijutsya. So Sheikh Kassim Hamud Kayaya nakwakiira omurundi ogundi haza na nikushaba tutandikireho otushoboorore aha nshonga egi. Ni bukuru ki oburi omu nshonga egi kandi Quran na Hadith nibukigambaho ki eky'okukuuma oruganda? Bismillahi Rahmani Rahim Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sallallahu alaihi wasallam Webare munonga omutebekanisa wa puroguramu egi Mwebare munonga aba batahi baitu aba TV egi nyamurungi TV West na Vision Group okutwarira hamwe Nitusiima obuheereza burungi mbwenu Alhamdulillah nitusiima Niiwe omutebeekanisa wa puroguraamu nitusiima Ummah y'obusiraamu nari shi fraternity y'obusiraamu mbwenu ninsiima okuba mbukedde muriyo aha West Radio West TV West mbwenu nitusiima Barakallahu fiikum kandi niimwe abahagizi ba puroguraamu egi Nimwe aga Ruhanga ninsaba Allah mbwenu abakunde mukore ekyamaani ahabw'okuba egi niyo puroguraamu ey'okwegyeraho ebintu bingi munonga munonga. Hati nk'omuramwa ogu ogw'erizooba ninsaba muguhurikize mugutaireho omutima. Suratu nibagyeta Allah akagyeta Suratu Rahma, Arrahma.